Agitene o kau na uria ugucwa ugavana bwa Meru, Kinoti JR Marete, nethiritwe akimeneria gavana wa kaunti ya Meru, Mutuma M'Ethingia, ni kiria akuuga na kurumira mirandi iria ititethia Ameru bonthe, na kinya mirandi iria Ameru bethiritwe gwa kagita bakiuga batikumienda. Ariaririe mirandi yegie waki bwa kieni kia ndege, kieni gia gucethera golf na mirandi ingi iria Ameru bethiritwe bakiuga batikumigwata mbaru. Murwiri giti kia ungavana Meru Kinoti Marete naarua ni acumithitie gutetera mwito, akiregana bukatha na miario ya ngavana Mutuma M'Ethingia nyuma ya endekithia ria gwaka garo ya rais, kieni kia ndege, amwe na kieni kia gucethera mucetho wa golf, agitindikiria jau ti mantu ja bata muno kiri Ameru kagitene ka. Bautwi bwa mbere kabisa, uti ugutuma akwira na kwenda airport. Guti muntu ugutuma ari mukari o Meru akwira na kwenda State Lodge. Guti muntu ugutuma akwira na kwenda uchetha golf. Golf course chiri o mwanka kinya Nanyuki. Ethira nukwenda uchetha golf including you, nthieni bwachethe Nanyuki kana bwite bwachethe na ara bugeta uchetha. Batwi kiria tukwenda i ngai iure miundene yetu, nontu bwa kwithirwa twina miti imiega, ng'ombe cietu cione iria ria kuria, na inya nyomo cia kithaka na nyoni cione into bia kuria. Batwi uti kingi twina ngugi nakio, na uti kingi Murungu atunenkere, tutina nkomango nthiguru, na tuuga tukendia thaabu kana biu bingi, na tutina mbeca cia bau ba ukwenda beta uchetha golf kana beta na ndege. So, ntikumimbi utuma wenda ututhangikia, kiria ubwiri kwithirwa ugichiuragia uuni ja Kinoti onto Marete ndi community developer, mbwiri kwithirwa nkiuragia atiri, ndi mutongeria wa antu, mbwiri kwithirwa ngikiuragia, nteto iu nkuthithia ri, ikaguna bang'ana? Tugakinyia 8 billion trees ibuga, tugakinyia ri? Kungi, MCA wa wandi ya Igoji West gicigo bunge kia South Imenti Mutembei Mbiuki ari na mathuganio nkurani akigwata njara mirandi igwakwa kathitune ka Mumiru, akiuga kuri na mantu jangi nkabu ja kuguna Amiru jakathingatira mirandi ii yarikira, aria inya auritie Amiru kwathurana siasa na witi na mbere. Undi support gwakwa kwa State Lodge, 100%. Nontu uni mbiji the goodies that are associated with that. Riria president ariungite the antu baria bondejaga nabo bagaspend Meru. At the same time, State Lodge, teka antu bakauma Nairobi beja gutuika ibo bakaandikwa kumanage the State Lodge. We have some workers baria babati kwithirwa bakimanaga that State Lodge, na bakethwa be ana betu ba Meru. Muthia Mbiuki ni akathite ngavana Mutuma ni gutetera gwitithua nkathi cibitari ya Meru level 5 kwa level 6, akimukumia inya rais ni kwigua kiriro kia arimi na kweja na kigina kia gwaka kiwanda kia irio bia ng'ombe ntere cia Mitungu, kiria kiri akui ya gurikua gwakwa. Itubati kudetach gintu gitagwa siasa na maendeleo. Nontu thaiji ngategera mbara iria irio ni siasa ikurwa na maendeleo. I thank our current governor, Mutuma M'Ethingia, nontu bwa gu push the president, na president etikirie gutwaa mbeca cia gwaka level 6. Arimi ba iria itwarombire subsidy ya irio bia ng'ombe, na president aeja na mbeca kiri Meru Dairy twakirwa factory ya irio bia ng'ombe. Thaiji factory iria iri Mitungu kiri akui kuujura, but guti muntu ukariria mantu jaria, nontu antu kiria bakwenda kwaria ni negativity. Nkiripotera nteto cia Weru, riitwa riakwa ni Caleb wa Mutembei.